Tahu nggak, dulu heroin dijual di apotek sebagai obat batuk loh. Heroin pertama kali dibuat 1898 oleh perusahaan Jerman Bayer. Katanya efeknya heroik banget. Awalnya dipromosikan buat obat batuk parah, penghilang nyeri, bahkan katanya nggak bikin kecanduan. Tapi ternyata heroin cepat ke otak, bikin euforia kuat, dan jauh lebih adiktif dari morfin. Dalam beberapa tahun, ketergantungan meningkat drastis. Banyak negara mulai melarangnya. Bayer berhenti produksi 1913, Amerika larang 1914. Sekarang heroin ilegal di hampir seluruh dunia. Narkotika itu berbahaya dan beracuni tubuh. Jadi jauhi barang ini ya teman-teman. Like dan subscribe buat fakta unik lainnya.